Документалон фильм ист цӕуы ирон профессионалон музыкӕ ӕмӕ Ирыстоны композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы тыххӕй. Фильм сисыны хъуыды зынгӕ режиссер Туаты Теминӕмӕ фӕзынд 2010 азы нӕ республикӕмӕ куы ӕрцыд, уӕд. Уӕд уый бабӕрӕг кодта Галаты Барисы хӕдзар-музей. Амӕй музейы къухдариуӕгад базонгӕ кодта стыр композитор, фыццаг зонадон ӕмбырдгонд Ирон адӕмон зарджытӕ-йы автор, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы аивадон бынтимӕ. Туаты Деминайы бацымыдис кодта уый аивад, ӕмӕ йыл йӕ хӕдзар-музей та ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уый бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадмӕ, цӕмӕй йын рахицӕн кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕ композиторы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй киноныв сисыны тыххӕй, ӕмӕ йын йӕ куырдиатыл сразы сты. Ацӕугӕ азы кӕрон зындгонд режиссер Рафаэль Гаспарянцы къухдариуӕгадӕй исӕн къорд ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Галаты Барисы культурӕйы фондимӕ иумӕ арӕзт ӕрцыд нывӕзт ахуыргӕндтӕ ӕмӕ музыканттимӕ Мӕскуыйы, Петербурджы, Дзӕуджыхъӕуы, Цхинвалы фембӕлыны нысанӕн. Киноисджытӕ уал уыдысты Мӕскуы ӕмӕ Петербурджы. Ацы хъуыддаджы хайад исынц нӕ телеканалы оператортӕ дӕр. Фильммӕ хаст ӕрцӕудзысты Галаты Барисы ном чи хӕссы, уыцы легендарон ансамбль Симд-ы фӕдыл кафджыты, зарӕггӕнджыты репетицитӕ, ансамблы бӕстыхайы сисыл мысӕн фӕйнӕг куыд гом кодтой, уый фӕдыл кадртӕ. Документалон фильммӕ ма хаст ӕрцӕудзысты Галаты Барисы хӕлар ӕмӕ ӕмкусӕг, зынгӕ режиссер Уалыты Владимиры архивон киноӕрмӕджытӕ. Уыдон раттыныл сразы режиссеры хъӕбулы хъӕбул. Документалон фильмы ма равдисдзысты зындгонд композиторы хӕдзар-музей дӕр, цыран ӕфснайд сты уникалон музыкалон инструменттӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон.